Samānā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassāṇo tiṇṇannampi antalikkhepi pāṇino, parittaṃ palighayaṃ bhūmiyaṃ virajasapattaṃ, sabbupaddavajālamā yaggāsodāti gaṇanānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devasūnasaṅgāmo samupabyūḷho. Atha kho bhikkhave sakko devā nāmenno deve tāvatiṃse āmantesi: Bhāse mārisā nivānantaramakkhattānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chābhiṭhitaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhaveti bhayaṃ vā chābhiṭhitaṃ vā lomahaṃso vā saṃvareyyīti. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pasāvariṃsa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pasāvariṃsa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhaveti bhayaṃ vā chābhiṭhitaṃ lomahaṃso vā, no no sopāyesīti. No ce pasāvariṃsa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhaveti bhayaṃ vā chābhiṭhitaṃ vā lomahaṃso vā, sopāyesīti. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha isāsanassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Isāsanassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhaveti bhayaṃ vā chābhiṭhitaṃ vā lomahaṃso vā, sopāyesīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pasāvariṃsa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, isāsanassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhaveti bhayaṃ vā chābhiṭhitaṃ lomahaṃso vā, sopāyesīti nopāyesīti. Taṃ kissa hetu? Sakko hi devānamino avītarāgo avītaddo avītamoho bhīru chambhī utrāti palāyati. Esa kho bhikkhave evaṃ vadāmi: No ce tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chābhiṭhitaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussareyyātha yaṃ bhaveti bhayaṃ vā chābhiṭhitaṃ vā lomahaṃso vā, sopāyesīti. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussareyyātha yaṃ bhaveti bhayaṃ vā chābhiṭhitaṃ vā lomahaṃso vā, sopāyesīti. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañhi vo bhikkhave anussarasaraṇaṃ bhavitabbaṃ vā samacittasso lomahaṃso vā uppajjeyyatīti. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhu arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru asambhī anutrāvī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vata na sugado athāparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tathāgatanussiyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokassathaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sattepāṇaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sattepāṇaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na uppajjati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhajaggasuttaṃ ārocetāya no rakkhatu. Dhajaggasuttaṃ saṅgarathāya no rakkhatu. Dhajaggasuttaṃ antarāyavinocanatthāya no rakkhatu. Nokiliso dhammo kilesassa ca, nokilesassa ca dhammassa, ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Kiliso ca nokiliso ca dhammā, kilesassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Kiliso ca nokiliso ca dhammā, nokilesassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Kiliso ca nokiliso ca dhammā, kilesassa ca nokilesassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetuna na vā na ārammaṇena vā na adhipatiyā na vā no ādhipati na vā hetupaccayā na ārammaṇe cattāri, na adhipatiyā cattāri, na anantare cattāri, na samanantare cattāri, na aññamaññe dve, na upanissaye cattāri, na sampayutte dve, na vippayutte cattāri, no natthidāya cattāri, no ire cattāri. Na hetupaccayā ārammaṇena vā adhipatiyā na vā aviyyūti na vā kilesādhātuṃ niṭṭhitaṃ. Saṅkiliṭṭhikaṃ dhammaṃ paricca saṅkiliṭṭhiko dhammo uppajjati hetupaccayā saṅkiliṭṭhikā dukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Saṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paricca saṅkiliṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā saṅkiliṭṭhaṃ ekaṅkhaṇaṃ paricca dveṅkhaṇā dveṅkhaṇe saṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paricca asaṅkiliṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā saṅkiliṭṭhe khaṇe paricca cittasamuṭṭhānā saṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paricca saṅkiliṭṭho ca asaṅkiliṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā saṅkiliṭṭhaṃ ekaṅkhaṇaṃ paricca dveṅkhaṇā cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ dveṅkhaṇe asaṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paricca asaṅkiliṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā asaṅkiliṭṭhaṃ ekaṅkhaṇaṃ paricca dveṅkhaṇā Cittā buddhā nissarūpā vigaṇi. Khaṇikassa vatthu vatthukassā khaṇā ekamataṃ. Saṅkiliṭṭhañca asaṅkiliṭṭhañca dhammaṃ paṭicca asaṅkiliṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṅkiliṭṭhe khaṇe mahābhūtassa paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ hetuyā pañca ārammaṇe dve adhipatiyā pañca anantare dve samanantare dve āde pañca aññamaññe dve nisaye pañca upanissare dve purejāte dve āsevane dve kāme pañca vipāke ekaṃ āhāre pañca avigate pañca. Saṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca saṅkiliṭṭho dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchābhāgate uddhaccabhāgate khaṇe ca paṭicca vicikicchābhāgato uddhaccabhāgato asaṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca asaṅkiliṭṭho dhammo na hetupaccayā. Ahetukaṃ asaṅkiliṭṭhaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca dvayyo cittasamuṭṭhānañca dve khaṇe ahetukaṃ parittaṃ nikkhaṇe na hetuyā dve na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissare tīṇi na purejāte cattāri na pacchājāte na āsevane pañca na kāme na vipāke pañca na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Saṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paccayā saṅkiliṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Asaṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paccayā asaṅkiliṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Asaṅkiliṭṭhaṃ ekaṃ khaṇaṃ paccayā dvayyo khaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khaṇe parittaṃ nikkhaṇe vatthupaccayā asaṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ asaṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paccayā saṅkiliṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthupaccayā saṅkiliṭṭhā khaṇā asaṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paccayā saṅkiliṭṭho ca asaṅkiliṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā saṅkiliṭṭhā khaṇā mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānaṃ saṅkiliṭṭhañca asaṅkiliṭṭhañca dhammaṃ paṭicca saṅkiliṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṅkiliṭṭhaṃ ekaṃ khaṇañca vatthuñca paccayā dvayyo khaṇā dve khaṇe ca saṅkiliṭṭhañca asaṅkiliṭṭhañca dhammaṃ paccayā asaṅkiliṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṅkiliṭṭhe khaṇe ca mahābhūtassa paccayā cittasamuṭṭhānaṃ saṅkiliṭṭhañca asaṅkiliṭṭhañca dhammaṃ paccayā saṅkiliṭṭho ca asaṅkiliṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Saṅkiliṭṭhaṃ ekaṃ khaṇañca vatthuñca paccayā dvayyo khaṇā dve khaṇe ca saṅkiliṭṭhe khaṇe ca mahābhūtassa paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ hetuyā nava ārammaṇe cattāri adhipatiyā nava anantare cattāri samanantare cattāri āsāde nava aññamaññe cattāri nisaye nava upanissare cattāri purejāte cattāri āsevane cattāri kāme nava vipāke ekaṃ āhāre nava indriye vigate cattāri avigate nava. Saṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paccayā saṅkiliṭṭho dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchābhāgate uddhaccabhāgate khaṇe paccayā vicikicchābhāgato uddhaccabhāgato moho. Asaṅkiliṭṭhaṃ dhammaṃ paccayā asaṅkiliṭṭho uppajjati na hetupaccayā. Hatthakā hatthakilesā, cakkhāyanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ, visuddhā ahetukā atthakilesakhandhā. Atthakilesā dhammāpaccayā atthakhileso dhammo uppajjati nāhetu. Visuddhiyā vicikicchātathāgato uddissatathāgato moho. Atthakilesassa atthakilesassa dhammāpaccayā atthakhileso dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Vicikicchātathāgate uddissatathāgate khandhe ca vatthuṃ ca vicikicchātathāgato uddissatathāgato moho. Nāhetuyā cattāri nārammaṇe tīṇi na tatiyā nava, na anantare tīṇi na tamanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi, na upanīdhe tīṇi na purejāte cattāri, na pacchājāte nava, na ādīnave nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na saṃyutte tīṇi, na vippayutte dve, no natthidā tīṇi, no pahīne tīṇi. Atthakilesā dhammā saṅkhāto atthakhileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Atthakhilesaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dvayā khandhā dvikhandhe. Atthakilesā dhammā saṅkhāto atthakhileso dhammo hetupaccayā. Atthakhilesaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dvayā khandhā dvikhandhe paṭiccasaṅkhite. Hetuyā dve ārammaṇe dve adhipatiyā dve vipāke ekaṃ avigate dve. Atthakilesā dhammā saṅkhāto atthakhileso dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Vicikicchātathāgate uddissatathāgate khandhe saṅkhāto vicikicchātathāgato uddissatathāgato. Atthakilesā dhammā saṅkhāto atthakhileso dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetukaṃ atthakhilesaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dvayā khandhā dvikhandhe ahetukapaṭiccasandhikkhaṇe. Na hetuyā dve, na adhipatiyā dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na ādīnave dve, na vipāke dve, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte dve. Atthakhileso dhammo atthakilesassa dhammassa hetupaccayā. Atthakilesā hetū saṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbe pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ချမ်းမြေ့ လုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါသည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေးဘေးနှင့် ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbe ချမ်းမြေ့ လုံးဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့် ဗျာပါဒသို့ ရောက်ရှိနေကြကုန်သော sabbepi ချမ်းမြေ့ လုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါတို့သည် nissokā ca ကြောက်လန့်မဲ့လျင် ဆင်းရဲခြင်းရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca accayantaṃ ဝေ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်းလင်းကျက်သရေရုံ ဆင်းငွေသို့ ဖြစ်သော ဤသုတ္တပါဠိတရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် Kāmehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံကုန်သော ချမ်းသာ ဘုံကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sampadaṃ ကောင်းစွာမပြတ်မှုရသော puññasampadaṃ ပျော်ရွှင် ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe အကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာအလုံးသော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ သောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်အနုမော သာဓုဆိုနိုင်ကြပါကုန်၏။ Dānaṃ dhammaṃ sīlaṃ rakkhaṇaṃ bhāvanā bhāvitā hontu gacchantu devatāgatā. ဒါနံ ပေးကမ်းဆန်းကြယ် နဲ့မြှားမှု အလှူဒါနကို သတ္တရာ ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu အဘောဂထောင်တမ်းမရှိ ပဂရိကပြု ပေးလှူနိုင်ကြပါစေ။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါ ရိတ္တမြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေ။ ဘာဝနာ ဘိတံ သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကြိုးပမ်းလျက် ရှိမြန်းမွေးတော်ကြသည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေ။ အာဂတာ စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောက အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ငြိမ်းချမ်းရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓု နုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာ မြတ်သန်းကြီး ဤသူ၏နေသည် မိမိတို့နေရာပျော်ဝယ်ရာ မန္တသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။